Авариллӗ ҫурт-йӗртен ҫынсене куҫармалли программа мӗнле пурнӑҫа кӗнине сӑнасах тӑраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Раҫҫей Президенчӗ пуҫарнӑ программӑна 2017-мӗш ҫулччен ниме пӑхмасӑр пурнӑҫлама тӗллев лартнӑ. Шупашкар хулинче паян лару-тӑру мӗнлерех пулнипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Авариллӗ ҫуртран ҫӗннисене куҫармалли программӑн пӗрремӗш тапхӑрӗпе килӗшӳллӗн Шупашкарта 594 ҫӗнӗ хваттер тунӑ. 45 ҫурта сӳтнӗ, тепӗр 76 юлнӑ. Анчах хулари 33 ҫемье авариллӗ ҫуртран куҫасшӑн мар. Вӗсем, если 19 квадратный метр занимать тӑваҫ пулсассӑн, эпир вӗсене 24 та 9 паратпӑр. Если 45 парсассӑн, то 63 панисем те пулнӑ, потому что пире строительсем ҫавнашкал строить туса панӑ. Хӑш-пӗрисем, конечно, кӑмӑлсӑррисем те пур. Ма пирӗн соцсетьсене пысӑкрах панӑ, ма пире пӗчӗкрех паратӑр. Пирӗн норма законӗсем ҫавнашкал. Калаҫса татӑлма май ҫук пулсан ыйтӑва суд урлӑ татса парӗҫ. Программӑн иккӗмӗш тапхӑрӗпе 271 ҫӗнӗ хваттер кирлӗ. 196-шӗ хатӗр. Унта шалти юсав пырать. Пурӗ 22 ҫурта ишме тивет. Ытларах Фучик тата Богдан Хмельницкий урамӗсенче. Кун пек ҫуртсенче пурӑнман ҫынсем те тӗл пулаҫҫӗ. Тӗслӗхрен, тӗрмере ларакансем. Вӗсене те ҫӗнӗ хваттерсӗр хӑвармӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Ланкина, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.